Les presentamos la nueva aspiradora 33L APVPRO para trabajos de tipo industrial que requieren reducir el polvo en labores de desbaste y pulido. En este video haremos una descripción de cada una de las partes del equipo, su operación y uso, y el mantenimiento diario que debe tener la aspiradora.
Para más información, revise los manuales de operación que vienen con el equipo o comuníquese con su ejecutivo APD. Para el mantenimiento y reparación de sus equipos, tome contacto con nuestro servicio técnico autorizado APD. Y síganos en nuestras redes sociales, donde periódicamente publicamos nuestras novedades y los próximos eventos que realizaremos.